Tribunál aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu MMS ne'ebé alegadamente oho Preguina da Conceição iha Jakarta 2. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi pájina ofisiál Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Suai kuarta ne'e, Tribunál Suai halo primeiru interrogatóriu ba arguidu MMS ne'ebé alegadamente oho Peregrina da Conceição iha Jakarta 2, munisípiu Ainaro. Iha sala julgamentu, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Rafael Gusmão promove arguidu MMS ho krime omisídiu agravadu ne'ebé previstu iha artigu 139 husi Kódigu Penál Timor-Leste, nune'e arguidu ameasadu kadeia tinan 12 to'o 25. Tanba krime omisídiu agravadu iha Kódigu Penál ne'e, iha alínea F husi artigu ne'e, sei fó pena prizaun tinan 12 to'o tinan 25 ba ema sira ne'ebé provadu komete krime omisídiu agravadu. Hafoin rona tiha parte hotu, juíza ne'ebé prezide primeira interrogatóriu, Patrícia Xavier, hatún despaxu ikus hodi aplika medida koasaun prizaun preventiva ba arguidu MMS, nune'e kontinua halo investigasaun ba arguidu iha prosesu tuirmai. Iha primeiru interrogatóriu ne'e prezide husi juíza Patrícia Xavier, Ministériu Públiku reprezenta husi Prokuradór Rafael Gusmão, no Defensór Públiku reprezenta husi Nelson Borges. Ekipa kobertura, GMN.